Good morning, everyone. Kadokave aphanta adap keme. Pini abangke hem chakok kanglapo, non hem akok bomlang. Hem akok detlote phule chingthi kangpo. Phule chingthi detlo pulote Choice 3 iron hai chepi nanghelang. Choice 3 iron chepi detlote lang chingnupo, ajatpo. An chotunpo, chodangpo, pini ke exam do. Exam bar nang. Si non adap abangke hem chakok kanglap nanghelang. Dei, hem ri chepangthir ni ta kenangsot. Ko-an ma hem ri chepangthir la-an si dei. Pini ke kethur pen hem si kakoklo. Hem akok detlo pulote phule chingthi dam nanghelang guys dei. Finally, non abang hem abangke akok tanglaplo. Lapu abang netum hem kedo korjang tong room lo. Puta abang pini non a holiday mati dei, hem chedamlaplo puta ne hem sapha pilaplo. Pu anta sapha laplo. Non abangke pilo sai klem nanghelang pulote phule kangthi dolang. Yes. Non abang dei, hem akok kanglap pen phule kangthipo dei. Phule chingthi laplote bikok dam nanghelang. Kam dam. Bikok detlote Choice 3 chepi nanghelang. Choice 3 chepi detlote lang chingnupo, ajatpo. Pini ke exam do mati dei. Exam anta ready nanghelang. Li, non abang phule kangthi tanglo. Iya. Pi sai lo klem thu nanghelang pulote bikok. Bikok kang pame nangpo guys. Athe ke pini ke terek abang do mati dei. Mo ne exam pen nangledet ke. Lahan ta terek longdetlo. Si non abang la bikok kang nanghelang. Dak si bikok kanglo guys. Ke non abangke pilo pulote hem asai dolang mati dei. Hem asai klem dam nanghelang. Pilo pulote guys, Choice iron chepipo dei. Pini exam do mati dei, Choice iron chepi pon-epo. Lang chingnupo, chingthipo. Gorom thusip lo, non abangke. Istri chepi tanglo. Ajambrong lo. Long pant lo. Achoi lo. Pini exam tori aphan lo. Chepi tanglo. Uff, gorom ong guys. Hello guys, yo. Laso amen pilo pulote Kritika. Ne hem si ne ha amen Kritika pu, la ta kachar um lo yo. A-an ne pikang lo ta yo. Kritika ta char um lo. So vangpo. Lake netum acho-i abong langlo. Non si pathe bomlang. Cholong dappo guys. Ya. Me vik an. Si dei, sai ta klem nangji, oko hem kedo pura kedo rat achokche dei, kali ma dei. Ajat ason acho-i pon nangji. Kenam lok pu ke-en mati, ko bojar han ke har dovik. Si ne je tame selet le dai ni. Apor do pulote kam ta cheklem pon bom ni charli ni lahai ta. Pathe lok lok la. Lang chingnupo pulo guys. Lang chingnu pon-etpo. Lang chingnu lang guys. Finally, lang chingnu tanglo. Chingnu-et, chingthi-et pen non abangke Arnam aphan hirjume chohang pon. Pini athe ke exam do mati dei, Arnam along pen saki milur chekai ponlo guys dei. Lapen te Arnam arni aphan chardom-et charli-et pen te, oko Arnam dothulang, lake nepei lapen ne-ik. Lake nepei pen ne-iklo, latum aphan tame chardom ponlo, charli ponlo, athe ke latum ta e-Arnam lo mati dei. Si exam ketok dampo pusi pei pen ik aphan ta hirjume chohang ponlo. Abangke exam tok kebarpo pulo, pura ready alo. Kebarpo guys, non abang dei. Ketong ong jo. Arve ta dei, arve ta nang-ajai. Weather meme dei mati. Ready alo, non abangke exam aphan kebarpo pulo. Pini ke jo gari ta dei cham apor avedetlo jo. Luthong lo ta. Gari ta cham apor avedetlo. Uff. Ketong onglo. Theke arve ta jai. Bye bye.